Biraz sonra size çok önemli bir turp yapacağız burada. Kırmızısı Öksürük, mı? Siyah mı? Siyah. Tabii onu da kullanabilir ama esas turp siyahtır. Ne yapacağız hocam siyah turpla? Siyah turpla çocuklarımız grip, öksürük, soğuk algınlığı, astım. Hani o çocukların kuru öksürükleri var. Şu anda Çağla'nın Hepsi çocuğu var. hasta hocam mesela. Anneler mutlaka o kuru öksürüklü çocuklarınıza şimdi burada yapacağız. Bir de bunun suyunu içireceksiniz. Hem böbrekleri açacak. Hocam Bu çok içmezler çok onu ya. önemli. İçerler. Ben şimdi sana içireceğim bunu. Bana- Hemen ben bıçağımızı içerim hocam. alıyoruz. Şimdi siz ne yapsınız? Bir Ben onu tane içerim de boş çocuk bardak öyle alıyoruz olmuyor. arkadaşlar. Çocuk Burada biraz var. içmiyor yani. Hemen alıyoruz buradan. Ne yapıyoruz? Bakın. Evet, kesen bir de bıçak olsaydı iyi olacaktı. Hocam kesen getireyim mi? Evet, evet. Gördüğünüz gibi bu turpun içini oyuyoruz. Tabii biz oyamıyoruz burada. Bu turp bunun dışında hocam derdi ki oğlum turp yiyin, kanser, bakın rahatsızı olanlar, bağışıklık sistemi düşenler mutlaka turp yiyin. Yiyemiyoruz. Tarlasından geç oğlum derdi ya. Vay be. Bak O O kadar. derece yani yani. tarlasından geç derdi ya. Bak bu bilimi öğreten şu an 95 yaşında Işık Muallim bize bu bilgileri öğretti. Hemen buradan alıyoruz gördüğümüz gibi. Bu turpu açtık. Gördüğünüz gibi içini açıyoruz burada. Bunu aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu şu dibindeki kulağını da şu şekilde kesiyoruz. Anneler en kolay bir şey çocuklarınızın hastalanmaması için 2 yaşından ölene kadar herkes kullanabilir. Şu altını açtık burayı gördüğünüz gibi. Bakın biraz daha açıyoruz burada. Bardağınızın dibi kadar. Grip, soğuk algınlığı, astım, alerji bilhassa anneler küçük bebelerine çözüm bulamıyorlar. Antibiyotik veriyorlar, şurup veriyorlar. Hemen bunu buraya koyuyoruz. Balımızı alıyoruz buradan. Allah Allah. Tabii ki kestane balı. Hani böyle bu kilosu bilmem 5 liralık ballardan değil. Lütfen. Lütfen. Özellikle ballardan çok çekti Mısır hocam bu. şurubundan yapılmış hiçbir şeyi. Hanımlar, anneler hastalığımızın ana sebebinden birisi Avrupa %2'ye düşürdü mısır şurubunu. Bizde %20'ye çıkardılar. Çok acı bir şey bu. Çok acı bir şey. Bu millet uyanması lazım. Mısır şurubundan yapılan hiçbir şeyi kullanmıyorum ben. Onun için sağlıklıyım. Balımız da aynı şekilde maalesef artık arı falan lazım değil bal için. Neslini de yok ettiler ya. Arı nesli yok olursa insanlık yok olur diyorum. Doğru valla. Doğru. Neden? Ya burada gördüğün her şeyi, elmayı, armutu, sebzeyi, meyveyi, kirazı, dutu, her şeyi dölleyen Çağla Hanım arı. Bakın arı olmazsa insanlık biter ama arıyı planlı olarak bitiriyorlar. İlaçlamalar yapıldı, kuş gribi dendi, bütün kuşlar telef edildi. Evet. Kene çıktı, niye? Kene yiyordu bütün kuşlar. Kene çıktı, keneyi zehirlediler, keneyi yok etmek için tavukları yok ettiler. Bakın, tavukları yok ettiler, kene çıktı. Keneden ne oldu? Bütün araziler ilaçlandı. Tonlarca ilaç döküldü. Yağmurlarla sularımıza karıştı. Tarlalar, havaya buhar oldu, arılar öldü. Yani farkında olmadan aslında yavaş yavaş zehirleniyoruz. Efendim farkında değil, ben bilerek yapıldığı kanaatindeyim bunun. Akıl tutulması var ve açıkladı en son. Dediler ki bu ilaç sektörünün bir şeyiydi dediler. Onun için bal çok önemli, mısır şurubunu asla hiçbir ürününüzde varsa böyle birisi sağlıklı diyeceksiniz kardeşim bunda mısır şurubu var mı? Okuyacaksın. Var. Okuyun ya. Allah'ın ilk emri oku değerli dostlar. Şimdi yine dostlarım vardı benim Muzaffer ve işte iş adamları, sanayiciler falan böyle. Ya hocam diyor çok agresifsin diyorlar kanalda. Ben çok güzel şeyler söylerim size, gülerim, mutlu, nasılsınız, iyi misiniz? Ama Hani öyle değil diyorlar hocam ya. efendim işte zatenizin falan canım. Ya millet elden gitmiş, 100 kişinin 98'i hasta, 40 milyar dolar ilaçlara veriliyor. Her yer hastane olmuş. Bir ülkede hapishane çoksa o ülkede suçluluk fazladır, suç fazladır. Bu ülkede hastane çoksa hasta fazladır. Bunun önlemi alınması gerekmez mi arkadaşlar? Ya? Doğru. Hocam, Yani gel de agresif olma. Çok haklısın. kürümüzü Birileri bunu konuşması lazım. Bu ülkeye hastaneler lazım. Ama hastalanmamak için sistemin kurulması, gıda terörünün önlenmesi lazım.
Hocam tamam. Hocam. Sakin olalım. Hocam sakinleştir. Bir turp kesim. Evet, sakinleşmek için evet, kaşık bal kaşık Kaşık almıyoruz. almıyoruz. Pardon. Çağla Hanım, Döküyoruz kaşık hocam. yok Lütfen hemen. Çağla. Tahta Çağla, kaşıkla evet. ya da. Bakın güzelce balın da Of. bu ara hangi bal iyidir onu da öğretiyoruz. Bakın neler öğreniyoruz. Turpa bal da ilk Balı defa böyle duydum. yukarıdan yaptığınızda bak bu kopmuyorsa sağlıklı bir şeydir bu. Bak koptuğu zaman sağlıksızdır, şekerlidir. Kopmadı çünkü çok önemli bir bal bu. Kestane balı. Bizim Karadeniz, Kastamonu, İnebolu kestane bölgesidir. Bursa'da kestane yoktur. O kestane yenmez, Bursalılar alınmasın. Bartın'dan Sinop'a kadar olan bizim küçük kestane yenir. Bunu biliyor muydunuz? Hayır. Yok. Bak bir kelime öğreteni ne diyor Hazreti Ali? Kölesi olurum diyor da sen kölemele olma. Kölesen yani. Hocam bu şimdi ne kürüydü yaptığımız? Öksürük, alerji. Hocanın söylediği gibi. Ne kadar kolay. Şimdi ne yapacağız ama bunu? bunu ne nasıl- yapacağız? Bak Yiyeceğiz şimdi, hocam. bak şimdi bu ne kadar kolay değil mi? Evinize turp çok ucuz 300-500 lira kilosu. Koca Turpun koca. içine oyduk. Turpları alıyorsun. Evde 3 çocuk var. 3 tane bardak yan yana. İçine açıyorsun. Koyuyorsun bunu geceden. Sabaha şimdi biraz programın sonuna bunun dibinde su olacak. Bu suyu altından tık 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 bunun içindeki bütün etken maddeyi balın içindeki 124 bin çeşit nebatattan alınan Bir dakika, Hocam, bir delik, dakika. özel Şeyi anlamadım delik, hocam. yok, delik yok orada hocam. akacak o şey. Delik olmayacak, o turp süzecek Balın o içi balı. tabii. Bakın bal onu süzecek. Bu bal 2 gün 3 gün kullanabiliyorsunuz bu turpo. Bitti şimdi. Böyle bu akşam mutfakta böyle bırakacağız tabii bizim tekrar hocam. bal koyacaksınız. Tabii akşam bu böyle kalacak. Kaç gün Bu böyle aşağı kalacak? Hayır süzüleni çocuğa efendim bu yedireceğiz. her gece bunu koyduğunuzda sabahleyin yarım çay bardağı ballı su çıkacak. Özel bir iksir yine tabii bir antibiyotik çıkacak size. Vallahi ben bunu yapacağım. İkinci tabii antibiyotik. Bunu alacaksınız o çocuklarınıza birer tatlı kaşığı içireceksiniz. Tekrar bal koyacaksınız. yaşta oluyor mu hocam? Olur 2 efendim. yaş. 2 yaş. 6 aylığa bile böyle az bir damlayla 3 damla damlatın ya baldan ne olur Öksürük, ki? öksürük gidecek mi? Efendim? Öksürük falan. Göreceksiniz 3. 4. günden sonra artık o çocuğun öksürmesi. Bakın rahatsızlığı, bağışıklığı güçlenecek. İmmün sistemi Hadi bakalım. güçlenecek. Hasibe Hanım yaz. Evet bu çok önemli. Bir telefonumuz daha var hocam. 3 bardak yan yana devamında. koyuyoruz Üç bunu. çocuk varsa İşte üç bardak. böbrekleri olanlara, astımı, alerjisi, kuru öksüğü olanlara, tabii antibiyotik yolunda ve hanımefendinin çocuğuna da küçük çocuklara erinmeyin ya evde bunu koyun. Devamlı balı koy alttan içir çocuğa. Balı koy alttan kendin de iç bu ara. Göreceksiniz sağlıklı Vay be. kalacaksınız Harika diye bir şey. düşünüyorum. Çünkü çok o aldığınız antibiyotiklerin lütfen yan etkilerini bir okuyun. Hekiminize de danışın diyorum.